astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, wa atubu ilaih. Dupingan niatan ngaos karena opat berkali, siji niat karena Allah ngalakonan parintahan, ngalakonan parintahan. Kadua niat pikeun kabodohan awak abdi supados janten selamat dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Katilu namun pastimu niat bade dilakonan kusorangan sareng sadaya rerencangan, sareng sadaya rerencangan. Kaopat na niat ngaos kahirup-hirup agami na Kanjeng Nabi utusan ilahi, Nabi utusan ilahi. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahirrahmanirrahim wa birrahimi da'imil ihsani. Walhamdulillahil qadimil awali al-akhiril baqi bila tahawuli, summa salatu wa salamu sarmadan ala nabi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a sabila dinil haqqi ghairu muqtadi. Wa ba'du falam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi ishrina sifat. Wallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi. Wa qaimun ghani wa wahidun wahai qadir muridun alimun bi kulli syai. Sami'un basir wa mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantazimu. Fa qudratun iradatun samun basar hayatun ilmu kalamun istamar wa jaizun bi fadli wa adli tarkuli kulli mungkinin kafilihi. Arsala anbiya dawi fatona bisirki wa tablighi wal amanah wa jaizun bi haqqi min aradi bi ghairi nafsin ka khafifil maradi. Ismatun kasairil malaika wajibatun wa fadalul malaika wa mustahilu diddu kulli wajibin faqadil khamsina bi hukmin wajibin. Nafsilu khamsatin wa isrina lazim kulla mukallafin fahaqid wadanim. Hum adamun idrisu nuhun huduma soli wa ibrahimu kullu mutabadutun wa ismailu isakun kada yakubu yusufu wa ayyub mutaza. Syuaibu Harunu wa Musa wal Yasan Dzulkifli Daudu Sulaiman Taba Ilyasu Yunusu Zakaria Yahya Isa wa Taha Khotamun Daqaiya alaihimu sholatu wassalamu wa alihim adamatil ayamu wa malakul ladhi bila biwahum ba'akala syurba wala naumalahum tafsiru aslimi hum jibrilu mikailu israfilu idra'ilu kanakirun wa rakibun wa kada itu malikun waridwanun tada arba'atun min kutubin tafsiluha tauratu musabilu datan filuha guru dauda wa injilu ala risawa furqanu ala khairil mala wa sukul khalili wa kalimi fiha kalamul akamil alimi wa kullu ma ata bihi rasulu fahaqu taslimu wa qabulu imanu nabiyau mi akhiri wajah wa kulli makana bihi min
minal ajal khatimatun fil dzikri baqil wajibi mimma mukallafin min wajibi nabiyuna Muhammadun qad ursila lil alamin rahmatan wa fudila Abu Abdullah Abdul Muttalib wa Hasimun Abdul Manafiyat tasib wa ummu Aminatu Zuriyah Ardo'ahu Halimatu Sadiyah Maulidu bima katal Aminah wafatuhu bi Thaibatal Madinah Tama qabla wahi arba'ina wa umruhu qajawaja sitina wa sabatun awladu faminhumun salah satu minat dzukuri tufamu Qasim wa Abdullah wa wataibu wa tairun bizaini dayulaqabu atau Ibrahimu min Suriyah fa ummuhu Mariyatul Qibtiyah wa ghairu Ibrahim min Khadijah sitatun fahul bihim walijah wa arba'u minal inasitu karu ridwanu rabbil jami'ut karu Fatimatu Zahra ubaluha Ali wa mnahum asibani fadluhum jalib Zainabun wa qadaha Ruqayah wa ummu Kulsum min zakat Khadijah anti sini suatin wa fatum Mustafa khairin nafatan Nabi al-Muqtafa Aisyatun wa Hafsatun wa Sauda Sofiyatun Maimunatun wa Ramla Hindun wa Zainabun Raja Juwairiyah lil mu'minina ummahatun mardiyah Hamzatu ammu wa Abbasun kaja ammatuhu Sofiyatun datu ihtiza wa qabla hijratin Nabil Isra min makatil layla likusiyudra wa badal Isra'i urujul sama hatta ra'an nabiyyu rabbakallama min ghairi kaifin wa misalin wa amtarat alaihi khamsan ba'da khamsina farad wa balagol ummata bil Isra'i wa fadi khamsatin bilam tirai qad majasib kun bi tasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'ahlahu wa hadihi akidatul mutassara wa lil awami salatun muyassara nazimutilka ahmadun marzuki man yantami li sadiqil masduki walhamdulillahi wa sallama ala nabi khairi man qad alama wa ali wa sahbi wa kulli mursyidi wa kulli man bi khairi hadin yaqtadi wa asalul karima ifasal amal wa nafa kulli man biha qad ishtagol abiyatuha maizun bi adil jumali tarikhuha li hayyuri jumali samaituha akhidatul awami min wajibin fid dini bid tamami wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi'ulumihi. Babu ma yaqulu idza sayqadha fil laili wa kharaja min baitihi. Babu ma yaqulu idza sayqadha fil laili wa kharaja min baitihi. Babu ma bab ngajelaskeun perkara. Babu ma bab ngajelaskeun perkara. Yaqulu anu ngucap babu ma bab menjelaskan perkara. Yaqulu yang ia mengucapkan. Yaqulu ia mengucapkan idza sayqadha ketika ia bangun. Idza sayqadha ketika ia bangun fil laili di waktu malam. Idza sayqadha ketika ia bangun fil laili di waktu malam.
Wa kharaja dan ia keluar min baitihi dari rumahnya. Wa kharaja dan ia keluar min baitihi dari rumahnya. Yustahabbu disunatkan. Yustahabbu disunatkan lahu baginya. Lahu baginya idza staiqadha ketika ia bangun. Idza staiqadha ketika ia bangun. Wa kharaja dan ia keluar. Wa kharaja dan ia keluar min baitihi dari rumahnya. Min baitihi dari rumahnya ayam duro ia memandang, melihat. Ayam duro ia memandang atau ia melihat. Ayam duro ia memandang ila samai ke arah langit. Ila samai ke arah langit. Wa yaqra'a dan ia membaca. Wa yaqra'a dan ia membaca al-ayatil khawatima ayat-ayat terakhir penutup. Al-ayatil khawatima ayat-ayat penutup min surati Ali Imran dari surat Ali Imran. Min surati Ali Imran dari surat Ali Imran. Inna fi khalqis samawati wal ardi ayat inna fi khalqis samawati wal ardi ila akhir surati hingga akhir surat. Ila akhir surati hingga akhir surat. Dari ayat ke 190 sampai ayat 200. Nah, itu adalah 10 ayat yang dibaca ketika keluar dari rumah dan melihat langit. Baik, setelahnya kemarin kita membahas tentang bacaan yang dibaca ketika masuk ke dalam rumah. Kemarin disunahkan ketika kita masuk ke dalam rumah untuk membaca bismillah dan memperbanyak zikir kepada Allah dan mengucapkan salam, baik itu ada manusianya atau tidak. Karena firman Allah Subhanahu wa taala, "Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan thayyibah." Al-Qur'an. Lalu dalam kitab Tirmidzi dikatakan dari Anas bahwasanya Rasulullah SAW berkata, "Ya bunayya, wahai anakku, ketika engkau masuk ke dalam rumahmu atau keluargamu, maka bacalah salam, maka engkau akan mendapatkan keberkahan dan juga kepada keluargamu." Itu adalah hadis dari Anas bin Malik. Lalu yang selanjutnya adalah bacaan ketika masuk ke dalam rumah yang diriwayatkan oleh Abi Malik Al-Asy'ari yang bernama Al-Haris. Beliau mengatakan Rasulullah SAW ketika memasuki rumah, ketika seorang laki-laki memasuki rumahnya, maka bacalah Allahumma inni as'aluka khairal maulaji wa khairal makhraji bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wallahi rabbana tawakkalna. Lalu baca salam atas keluarganya gitu. Lalu doa yang selanjutnya apa? Doanya nah itu adalah kemarin ya, dah zikir dan doa. Sekarang kita akan membahas tentang bacaan yang dibaca ketika bangun di malam hari, bangun tidur di malam hari dan keluar dari rumah melihat ke langit. Disunahkan bagi orang yang bangun di malam hari lalu keluar dari rumahnya untuk melihat ke arah langit. Ya, keluar dari rumah, kalau mau keluar ya, lihat ke arah langit, lalu membaca ayat terakhir penutup dari surat Ali Imran, dimulai dari inna fi khalqis samawati wal ardi dan seterusnya hingga akhir ayat, hingga akhir surat. Adalah kesunahan ketika kita bangun di malam hari dan keluar dari rumah lalu pandanglah langit gitu ya. Sabata
telah tetap fi sahihaini dalam sahih Bukhari Muslim. Sabata telah tetap fi sahihaini dalam sahih Bukhari Muslim. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena beliau ada yaf'aluhu beliau melakukannya. Yaf'aluhu beliau melakukannya. Illa nadhara kecuali melihat ila samai ke arah langit. Illa nadhara kecuali melihat ila samai ke arah langit. Fahuwa maka itu fi sahihil Bukhari dalam sahih Bukhari, duna muslimin tidak dalam sahih Muslim. Duna muslimin tidak dalam sahih Muslim. Nah, hadis tersebut ada katanya terdapat dalam sahih Bukhari dan sahih Muslim bahwasanya Rasul melakukannya. Jadi ketika Rasul bangun di malam hari lalu keluar dari rumahnya, Rasul memandang ke atas langit lalu membaca ayat terakhir dari surat Ali Imran, dimulai dari inna fi khalqis samawati wal ardi. Karena Rasul melakukannya. Nah, kecuali dalam sahih Muslim. Kalau dalam sahih Muslim itu tidak terdapat riwayat Rasul memandang ke arah langit katanya. Jadi hanya dalam sahih Bukhari saja ada riwayat Nabi melakukannya dan memandang ke atas langit. Dalam sahih Muslim tidak ada. Namun dalam keterangan lain juga katanya ada dalam sahih Muslim riwayat yang menjelaskan Nabi melakukan hal tersebut, yaitu memandang ke atas langit dan membaca surat terakhir dari ayat terakhir dari surat Ali Imran, 10 ayat terakhir. Wasabata dan telah tetap fi sahihaini dalam sahih Bukhari Muslim. Wasabata dan telah tetap fi sahihaini dalam Bukhari Muslim, dalam sahih Bukhari Muslim. An Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. An Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam karena beliau ada idza qoma ketika beliau bangun minal laili di waktu malam. Idza qoma ketika beliau bangun minal laili di waktu malam, yatahajjadu beliau bertahajud. Yatahajjadu beliau tahajud. Tahajud itu adalah salat malam, qiyamul lail, salat malam. Jadi salat yang dilakukan setelahnya bangun tidur. Jadi salah satu kriteria disebut sebagai tahajud adalah harus tidur terlebih dahulu meskipun hanya sebatas mengantuk gitu, namanya qiyamul lail, tahajud. Qala, Nabi mengucapkan Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu lakal mulkus samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu antal haqqu wa wa'dukal haqqu wa liqa'ukal haqqu wa liqa'uka haqqun wa qauluka haqqun wa jannatu haqqun wa naru haqqun wa muhammadun haqqun wa sa'atu haqqun. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ilaika anabtu wa bika khasamtu wa alaika hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta. Zada menambahkan ba'dur ruwati sebagian periwayat Zada menambahkan ba'dur ruwati sebagian periwayat wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, telah tetap terdapat dalam Sahih Bukhari dan Muslim dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya Nabi SAW ketika bangun dari tidurnya di waktu malam beliau melakukan tahajud atau qiyamul lail. Lalu bacaan yang Nabi baca adalah apa? Sama-sama baca.
Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu lakal mulkus samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu antal haqqu wa wa'dukal haqq wa liqa'uka haqqun wa qauluka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wa muhammadun haqqun was sa'atu haqqun Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ilaika anabtu wa bika khasamtu wa ilaika hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu antal muqaddimu wa antal muakhiru illa anta wala haula wala quwata illa billah. Itu adalah bacaan tahajud. Bila malam-malam bangun sholat baca ini. Ini yang biasa dibaca oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Babu ma bab menjelaskan perkara. Babu ma bab menjelaskan perkara yaqulu yang ia mengucapkan. Yaqulu yang ia mengucapkan idza arada ketika ia hendak. Idza arada ketika ia hendak dukhulal khala'i memasuki kamar mandi. Dukhulal khala'i memasuki kamar mandi atau WC atau kakus ya, atau jamban. Dukhulal khala'i memasuki kamar mandi. Bab menjelaskan tentang bacaan yang dibaca ketika hendak memasuki al-khola atau kamar mandi. Khola itu asalnya adalah tempat yang kosong, tempat yang sepi. Lalu mengapa khola dijadikan sebagai nama untuk kamar mandi? Karena kamar mandi identiknya adalah tempat yang kosong dan tempat yang sepi. Ayo tuh kamar mandi rame. Oh, atau rame mah mal tenang orangnya. Justru karena kosong, karena sepi kita tenang. Sehingga dinamailah kamar mandi dengan al-khola. Al-khola. Nama lain dari al-khola ini adalah al-kanif, al-baroz, ya, dan seterusnya. Sabata telah tetap fi sahihaini dalam Sahih Bukhari Muslim. Jadi dalam sahihaini berarti Sahih Bukhari dan Muslim. An Anas radhiyallahu anhu dari Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Rasulullah SAW karena beliau ada yaqulu beliau mengucapkan inda dukhulil khala ketika memasuki kamar mandi. Yaqulu beliau mengucapkan inda dukhulil khala ketika memasuki kamar mandi Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'isi. Allahumma ya Allah, inni sesungguhnya aku aku meminta perlindungan bika padamu. Aku meminta perlindungan bika padamu minal khubuthi dari syaitan laki-laki wal khaba'isi dan syaitan perempuan. Minal khaba'isi dan syaitan perempuan. Hadis yang pertama telah tetap dalam Sahih Bukhari Muslim dari Anas radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau hendak memasuki kamar mandi, beliau mengucapkan Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Nah, makna dari al-khubusi dan khobais adalah yuridu zukron syayatin wa inasuhum. Jadi setan laki-laki dan setan perempuan. Jadi setan itu ada di kamar mandi tempatnya. Ya, karena setan itu suka pada tempat-tempat yang kotor. Kalau misalkan ayat tempat kotor, bau, eta teh karesepna setan. Sehingga ketika kita masuk ke dalam kamar mandi, maka bacalah itu sebagai penjagaan, perlindungan agar tidak diganggu oleh syaitan, baik itu syaitan yang laki-lakinya ataupun syaitan yang perempuannya. Yuqalu dikatakan al-khubusu
Bidhamil ba dengan domah ba, wa bisukuniha dan sukun ba. Jadi al khubusu itu boleh dibaca al khubusu, boleh dibaca al khubsu. Jadi kalau dalam doanya Allahumma inni a'udzubika minal khubusi atau minal khubsi, silahkan. Boleh minal khubusi, boleh minal khubsi. Wala yasihu dan disah kauluman, ucapan orang ankaro yang mengingkari al iskana sukun. Wala yasihu dan tidak sah kauluman, ucapan orang ankaro yang mengingkari al iskana sukun. Ada orang yang mengatakan tidak boleh dibaca sukun, itu tidak dianggap katanya, tidak sah ucapannya. Jadi boleh dibaca al khubusi, juga boleh dibaca al khubsi. Warawayna dan kami meriwayatkan fi ghairi sahihaini dalam selain sahih Bukhari Muslim. Fi ghairi sahihaini dalam selain sahih Bukhari Muslim. Bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'isi. Bismillahi dengan menyebut nama Allah. Nah, ima ditambahan bismillah mun tadi mah langsung Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Nah, kalau dalam riwayat selain sahih Bukhari Muslim ditambah dengan bismillahi. Jadi bacanya bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'isi, ditambah dengan tasmiyah. Naon tasmiyah teh? Menyebut nama Allah dengan membaca bismillah. Nah, katanya tasmiyah di sini ini berfaedah adalah untuk menutup pandangan jin, dan ta'awudz adalah untuk menjaga dari keburukan jin. Sehingga penting kalau kita masuk kamar mandi baca bismillah agar jin setan tidak melihat aurat kita, teu noong gitu. Komo bari ngaheureuikeun makan tuh. Lamun urang teu maca bismillah, komo teu maca auzubillah, di kamar mandi teh diheureuikeun ku setan teh. Ku jin teh ditinggalian, ditoong urang. Ya. Ditoelan ku jin teh nya, disindrekan si dapa. Ya. Itu makanya sebelum kita masuk maka bacalah bismillah sebagai penghalang antara mata jin dengan aurat kita, lalu baca a'udzubika itu penjagaan agar tidak diganggu dari keburukan syaitan yang ada di kamar mandi. Allah bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'isi. Warawayna dan kami meriwayatkan an Ali radhiyallahu anhu dari Ali radhiyallahu anhu. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, beliau mengatakan, qala beliau berkata atau bersabda, satruma penutup perkara, satruma penutup perkara, baina a'yunil jinni antara mata jin, baina a'yunil jinni antara mata jin, wa aurati bani adama dan aurat bani adam. Bani adam itu manusia ya, bukan anak monyet, bukan. Bani Adam itu manusia. Kita itu anaknya, anak cicitnya Nabi Adam, bukan yang dikatakan oleh Darwin, Charles Darwin, bahwasanya manusia evolusi. Bani Adam itu manusia. Wa aurati bani Adam dan auratnya manusia. Idza dakhala ketika ia masuk, idza dakhala ketika ia masuk al-kanifa ke kamar mandi. Nama lain dari kamar mandi adalah al-kanifa. Al-kanifa ke dalam kamar mandi, ayyakula ia mengatakan bismillahi. Apa? Bismillah. Rawahu meriwayatkannya at-Tirmizi, Imam Tirmizi. Waqala dan Tirmizi berkata, waqala dan ia berkata, isnaduhu sanadnya laisa bil qawiyyi tidak kuat. Laisa bil qawiyyi tidak kuat. Wa qad qaddamna dan kami telah mendahulukan. Wa qad qaddamna dan kami telah mendahulukan fil fusuli dalam pasal-pasal annal fadhaila sesungguhnya keutamaan-keutamaan. Annal fadhaila sesungguhnya keutamaan-keutamaan yu'malu ia diamalkan. Yu'malu ia diamalkan fiha di dalamnya bidzaifi dengan hadis dhaif, bidzaifi dengan hadis dhaif. Kami meriwayatkan dari Ali radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan penutup
antara mata jin dan aurat manusia ketika masuk kamar mandi adalah mengucapkan bismillah. Sehingga tadi penting ketika kita masuk kamar mandi baca bismillah, lalu ta'awudz bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobais. Bismillah sebagai penutup pandangan jin terhadap aurat kita, lalu a'udzubinya ya, a'udzubillahnya adalah sebagai penjagaan dari keburukan-keburukan setan dan jin gitu yang ada di kamar mandi. Nah, katanya kata Imam Tirmidzi sanadnya tidak kuat. Nah, meskipun kami telah mendahulukan katanya dalam pasal sebelumnya bahwasanya kalaulah fardhul amal ini boleh diamalkan meskipun dengan hadis dhaif. Jadi boleh diamalkan. Qala berkata ashabuna ashab kami. Qala berkata ashabuna ashab kami, wa yusahabu dan disunahkan hadza dzikru dzikir ini sawaun sama saja kana ada fil bunyani di dalam bangunan, fil bunyani dalam bangunan au fis soroi atau di lapangan terbuka. Sohro itu padang pasir atau padang rumput, sohron. Intinya tempat terbuka, outdoor deh, outdoor. Nah, kata ashab kami, disunahkan zikir ini dibaca baik saat BAB-nya di dalam bangunan, kamar mandi khusus buang air besar atau buang air kecil, jamban khusus. Nah, jamban mana di jero imah, di luar imah atau luhureun balong, kan jamban khusus helikopter teh maca bacaan tadi. Ataupun pisohro di tempat anu terbuka, outdoor teh di alam terbuka BAB nanti di mana dah, di sawah, di kebun, kita di susukan, di irigasi, pokoknya tempat-tempat terbuka. Tetap disunahkan membaca doa yang tadi, bismillahi in Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobais. Wa qala dan berkata ashabuna ashab kami rahimahullahu, semoga Allah merahmati mereka. Rahimahumullahu, semoga Allah merahmati mereka. Yustahabu disunahkan ayyakula ia mengucapkan, yustahabu disunahkan ayyakula ia mengucapkan awalan pertama kali bismillahi bismillah. Atau kata ashab kami disunahkan di awal membaca bismillah. Summa yaqulu lalu mengucapkan Allahumma Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobais. Itu ya doanya. Sekali lagi doanya apa? Bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobaisi. Kade bilih hilap gitu nya. Mun hilap berarti aurat maneh ya, bobogahan maneh ditinggalian ku jin, diheureukeun ku jin gitu. Waraina dan kami meriwayatkan an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Waraina dan kami meriwayatkan an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Qala beliau berkata, kana ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ketika beliau masuk al-khala ke dalam kamar mandi. Idza dakhala ketika beliau masuk al-khala ke dalam kamar mandi, qala beliau mengatakan Allahumma inni a'udzubika minar rijsi an-najisi al-khabisi al-mukhbisi. Allahumma ya Allah, inni sesungguhnya aku a'udzu aku memohon perlindungan bika padamu minar rijsi dari kotoran an-najisi yang najis, al-khabisi yang kotor, al-mukhbisi yang mengotori. Al-khabisi yang kotor, al-mukhbisi yang mengotori, asyaitani ar-rajimi syaitan yang terkutuk. Rawahu Ibnu Sunni, rawahu meriwayatkannya Ibnu Sunni. Wa rawahu dan meriwayatkannya At-Tabrani, Imam Tabrani fi kitab ad-du'ai dalam kitab ad-du'a. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, Rasulullah SAW biasa ketika memasuki kamar mandi beliau membaca Allahumma inni a'udzubika minar rijsi an-najisi al-khabisi al-mukhbisi asyaitani ar-rajimi. Sedikit beda dengan redaksi yang pertama, namun esensinya sama, memohon perlindungan kepada Allah
dari kotoran, dari najis, dari setan yang ada di kamar mandi, gitu ya. Jadi doanya tadi apa aja? Yang pertama, Bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is, atau Allahumma inni a'udzubika minar rijsin najisi al khabisi al mukhbisi asyaitonir rajim. Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, ari ieu eta hiji pasal. Wal mashu sareng ari ngusap alal khufaini kana dua sepatu. Alal khufaini kana dua sepatu jaizun eta meunang. Sepatu mujah, sepatu atau mujah. Tapi lain sepatu nu model ayeuna. Jadi sepatu anu tertentu anu terbuat dina bahan anu henteu tembus air, anu menutup mata kaki minimal. Itu yang dimaksud dengan khuf. Jaizun eta meunang bisalah sati syara'ito kalawan tilu pirang-pirang syarat. Bisalah si syara'ito kalawan tilu pirang-pirang syarat. Ayyab tadi'a tegesna kahiji ngamimitian itu si jalma. Ayyab tadi'a tegesna kahiji ngamimitian itu si jalma. Lubsahuma kana make na dua sapatu. Lubsahuma kana make na dua sapatu ba'da kamalit taharati sabada sampurnana bersuci. Ba'da kamalit taharati sabadana sempurna bersuci. Wa yakuna sareng yen aya itu dua sepatu, wa yakuna sareng yen aya itu khufain, eta satiraini duana nanutupan, eta satiraini duana nanutupan, lima hali ghusl fardi kana tempat ngabasuh anu wajib. Lima hali ghusl fardi kana ngabasuh tempat wajib. Minal qadamaini tina dua suku. Minal qadamaini tina dua suku. Wa ayyakuna sareng yen aya itu khufain. Wa ayyakuna sareng yen aya itu khufain eta mimma tina perkara. Eta mimma tina perkara yumkinu anu mungkin. Yumkinu anu mungkin naon tatabu'ul masyi. Naon tatabu'ul masyi terus-terusan lempang. Naon tatabu'ul masyi terus-terusan lempang. Alaihima kana itu khufain. Alaihima kana itu khufain. Alaihima kana itu khufain. Wayam sahu sarang usap saha al mukimu anu mukim. Al mukim teh jelema anu henteu melakukan perjalanan aya di lemburna eta mukim. Yauman sapoe walailatan sareng sabeting. Yauman sapoe walailatan sareng sabeting. Wal musafiru sareng jalma musafir salah sata ayamin 3 poe. Wal musafiru sareng jalma musafir salah satu ayamin 3 poe. Bilaya lihinna kalawan petinganana itu 3 poe. Bilaya lihinna kalawan petinganana itu salah satu ayam atau 3 poe. Wabtidaul muddati sareng ari mimitina waktu. Wabtidaul muddati sareng ari mimitina waktu eta min hini yahdisu. Eta min hini yahdisu nalika hadas itu si jalma. Min hini yahdisu nalika hadas itu si jalma. Ba'da lubsil khufaini sabada make 2 sapatu. Ba'da lubsil khufaini sabada make 2 sapatu. Fain masaha terus lamun ngusap itu si jalma.
Fa in masaha terus lamun ngusap itu si jalma fil hadhari di lembur. Fil hadhari di lembur summa safaro tuluy bepergian itu si jalma. Summa safaro tuluy bepergian itu si jalma. Au masaha atau ngusap itu si jalma fi safari di bepergian, di perjalanan. Au masaha atau ngusap itu si jalma fi safari di perjalanan. Summa aqoma tuluy mukim itu si jalma. Summa aqoma tuluy mukim itu si jalma. Atamma maka nyampurnakeun itu si jalma. Atamma maka nyampurnakeun itu si jalma masha mukimin seperti ngusapna jalma mukim. Masha mukimin seperti ngusapna jalma mukim. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang hukum jenis-jenis mandi anu hukumna teh sunat. Kamari cenah aya kurang leuwih 17 mandi anu hukumna teh disunahkeun. Kahiji nyaeta mandi pikeun jalma anu nek ngahadiran Jumatan, salat Jumat, maka disunahkeun mandi terlebih dahulu. Iraha mulai sunatna mandi ketika terbitna fajar alias dimimiti waktu subuh. Namun saya nama mandi teh pas nek berangkat supaya badan masih dalam keadaan segar dan wangi. Lalu selanjutnya adalah Idain, Idul Fitri dan Idul Adha. Eta sunat mandi. Iraha mimiti sunatna mandi ketika tengah malam jam 12 peuting eta mulai sunatna mandi. Nah, meskipun henteu miluan salat ieu mah sunat wae mandi. Karena untuk mandi Idul Fitri Idul Adha itu bukan untuk salatnya, tapi untuk harinya. Hari raya itu sunat mandi, sunat berhias, bahkan sunah menggunakan pakaian yang baru, yang bersih, yang rapi sebagai bentuk bergembira terhadap datangnya Idul Fitri dan Idul Adha. Lalu untuk salat istisqa, salat gerhana bulan, gerhana matahari, mandi sabadana karena ngamandian mayit, lalu mandi na jalma kafir lamun asup Islam, mandi na jalma gelo sareng jalma epilepsi lamun cager, lalu mandi ketika naik ihram, ketika naik asup ka kota Mekah, naik wukuf di Arafah, naik mabit di Muzdalifah, naik lempar jumroh anu tilu jeung naik tawaf. Bahkan ketika naik memasuki kota Madinah dan ketika naik di hijamah juga sunat mandi kemarin. Itu naik di bekam. Terus ayeuna orang ngabahas tentang kebolehan ngusap dua sapatu nalika wudu. Ya. Jadi dina praktek wudu, ya, terutama dina ngumbah suku kan nu wajib teh adalah dikumbah. Naon dikumbah teh? Ngocor na cai kana anggota tubuh eta ngumbah namina. Lain diusap, naon diusap mah ngan saukur dibaseuhan hungkul ku leungeun dibaseuhan lalu diusapkeun eta ngusap. Nah, kamari anggota wudu anu wajib digoslu teh sabaraha? Aya tilu, kahiji wajah, kadua tangan, katilu kaki. Adapun anu cukup dimashu adalah kepala, ya kepala. Jadi mashu mangan kepala hungkul. Tah ayeuna mah aya hukum anu meunang ngusap dina kaki. Di pas wudu teh kaki cukup ku diusap kitu ge dengan memakai khuf. Jadi pada saat wudu teh sepatu na teu dibuka cukup diusap. Henteu dibanjur deh, cukup diusap ya mah. Eta aya syariat anu ngameunangkeun tentang kebolehan mengusap sepatu sebagai pengganti dari membasuh kaki. Cukup diusap. Sapatuna teu dibuka deh, diusap sapatuna. Namanya mashu alal khuffain. Namanya mashu alal khuffain. Nah, namun yang paling utama yang mana? Nu paling utama jelas lamun naik wudu nya sapatu teh dibuka. Kakina dibasuh. Tapi aya syariat anu ngameunangkeun
pas wudu boleh sapatuna teh dibuka, terus sapatuna teh cukup diusap, henteu dibanjur henteu dibasuh, cukup diusap. Namun tetap yang utama adalah dengan membasuh kedua kaki. Nah, tadi hukum ngusap dua sepatu adalah mubah, boleh. Nah, sapatu nu kumaha? Henteu sadaya sapatu tiasa memenuhi ketentuan ieu. Di antara sapatu anu bisa dipakai adalah sapatu anu kuat, sapatu teh anu henteu tembus air, anu menutup mata kaki. Sehingga dikatakan tadi di antara syarat-syarat menang ngusap sapatu teh aya 3 di dieu mah. Lamun dina kitab lain mah aya 6. Kahiji, make 2 sapatu setelah sempurna bersuci. Hartosna lamun ayeuna urang engke naik wudu, pas wudu naik ngusap sapatu, maka syarat yang pertama adalah make 2 sapatu teh geus selesai bersuci. Jadi lamun sapatu dipake karek urang wudu, maka teu bisa. Atau can anggeus wuduna tapi urang geus make sapatu, oge teu bisa. Di syarat meunang ngusap sapatu engke dina wudu teh lamun dipake eta sapatu teh urang dina kaayaan boga wudu alias geus selesai berwudu. Baru dipake eta syarat nu kahiji. Anu kadua, sapatu teh duanana kudu kuat. Hartosa lamun sapatu babari rusak, babari soeh, eta teu bisa diusap ketika wudu. Jadi tidak semua sepatunya, ingat sepatu tertentu ya, man. Anu katilu, sapatuna anu mencegah kana tembusna air ke dalam. Berarti sapatuna dina bahan tertentu. Lain bahan kain, lain bahan kanvas. Dalam bahan kanvas dibanjur ku cai tembus teu? Tembus. Bahan kain komo. Berarti di antara bahan anu bisa dipakai adalah bahan dari kulit gitu ge. Ya, anu teu meunang tembus teh adalah di bagian bawah sareng bagian samping. Ulah tembus kan teh. Tapi lamun aya liangan, aya tembus teu bisa. Ya. Terus anu katiluna, nu kaopatna duanana kudu suci. Sehingga teu cukup ayeuna ngusap sapatu dina kaayaan sapatuna aya najis, sehingga diurang mah ya nya diurang. Lamun make kos kieu susah ngajagana. Nah, anu susah ngajagana sabab diurang mah bisa wae sapatu anu digunakeun teh kakeunaan ku najis. Ari baheula mah di Arab atau itu karena najis teh jarang mungkinnya. Najis, kotoran gitu ya. Kali orang mah kan dikit-dikit pasti aya tai anjing, tai ucing, tai hayam misalnya. Sehingga lamun aman tina najis silahkan. Jadi syarat keempat adalah harus suci dari najis. Nu kalimana duanana sapatu teh kudu nutupan kana tempat anu wajib dibasuh nalika wudu. Naon teh tempat dibasuh nalika wudu? Nyaeta sampai mata kaki. Berarti sepatuna panjangna harus melebihi mata kaki. Anu kagenepna anu makena ulah boga hadas gede. Sehingga lamun boga hadas gede teu bisa pas wudu cukup dibasuh, tapi dilaan eta mah. Tanya, jadi syaratna meunang ngusap sapatu nalika wudu aya 6. Kahiji, make sapatu setelah selesai bersuci dengan sempurna. Nu kadua, 2 sapatu kuat sehingga henteu soeh ya. Terus anu katilu sapatuna henteu tembus cai. Nu kaopat, 2 sapatuna kudu suci. Anu kalima, 2 kudu nutupan kana tempat anu wajib dibasuh alias pas mata kaki saluhureunana. Anu kagenep ulah boga hadas gede nu makena. Eta adalah syarat bolehna mengusap sepatu pada saat berwudu. Nah, berapa lama kebolehanna?
Wayam sahul mukimu yauman wailatan. Menang ngusap sapatu teh adalah lamun jalma mukim menang na teh sapoe sabeting. Lamun jalma musafir 3 poe 3 peuting. Iraha mulai menang na teh apakah pada saat make atau kapan? Nah, mulai na dihitung waktu sehari semalam atau 3 hari 3 malam bagi orang yang musafir adalah ketika hadas pertama kali. Misalkan ge si dapat teh sedang musafir. Tadi musafir sabaraha poe mulai na teh? 3 waktu na teh 3 hari 3 malam tah dihitung teh lain pas si dapat make sapatu lain. Misalkan si dapat make sapatu teh jam genep tos wudu teh. Nah, bukan dihitung dari jam 6 tapi dihitung pas pertama kali si dapat kapan hadas. Pas hadas teh jam 12 berarti dihitung waktu dari jam 12 sanes di jam genep pas mimiti make gitu. Jadi ke berakhir teh 3 hari kemudian sampai jam 12 deui lain jam genep pas pertama make. Itu adalah permulaan dihitung 1 hari semalam bagi mukim atau 3 hari 3 malam bagi musafir. Bagaimana lamun kejadian ge lamun misalkan aya jelema mimiti na pas di imah teh ngusap 3 sampai sabeting atau pas safar lalu mukim, maka sampurnakeun waktuna seperti meunang nangusapna jalma mukim alias sehari semalam. Wayub tilu atau wayab dulu sareng batal. Wayab dulu sareng batal naon almas ngusap. Wayab dulu sareng batal naon almas ngusap bisalah sati asya'a kalawan tilu pirang-pirang perkara. Bisalah sati asya'a kalawan tilu pirang-pirang perkara. Bikhal'ihima tegesna kalawan ngalaanna 2 sabatu. Bikhal'ihima tegesna kalawan ngalaanna 2 sabatu. Wan kidho ilmuddati sarang beakna waktu. Wan kidho ilmuddati sarang beakna waktu. Wama sarang perkara yujibu anu ngawajibkeun itu ma. Wama sarang perkara yujibu anu ngawajibkeun itu ma al gusla kana mandi. Ta anu mata ngabatalkeun kana meunangna ngusap sapatu pada saat wudu adalah 3. Nu kahiji ku ngalaan sapatu. Sapatu nanggeus dilaan atau dilaana sabelah atau copot sorangan. Ya pokoknya mah asal copot dan kumaha carana, nah hanek disengaja atau tidak disengaja, nah hanek copot duanana atau sabelah, maka batal kebolehan mengusap sepatu. Artinya lamun engke wudu sapatu nalaan kakina dibasuh seperti biasa saat wudu normal gitu. Ya, teu meunang ayeuna ngusap sapatu deui. Nu kadua beakna waktu. Tadi waktuna sakumaha? Lamun jalma mukim sehari semalam, lamun jalma musafir 3 hari 3 malam. Saya waktuna maka kembali kepada kebiasaan anu normal nyata lamun wudu mah sapatuna dibuka lalu kakinya dibasuh. Lalu anu katilu anu mata kabatalkeun kana boleh nangusap sepatu teh adalah hal-hal anu mata ngawajibkeun kana mandi. Aya sabaraha kamari? Aya genep kahiji hubungan intim, nu kadua kaluar sperma, nu katilu maut, anu kaopat haid, nu kalima nifas, nu kagenep ngajuru atau melahirkan. Maka lamun pas dina waktu boleh nangusap ngalaman anu matak ngawajibkeun kana mandi, maka batal tah kebolehan ngusap sapatu sehingga laan sapatuna mandi nanti wudu seperti biasa, yaitu dengan membasuh kaki, tidak dengan mengusap kedua sepatu. Itu adalah mashul khuffain, mengusap kedua sepatu. Jadi tidak semua sepatu ini berlaku hukum demikian. Jadi hanya sepatu tertentu ya. Di antaranya tadi sepatu nanti sepatu anu bahana kuat, anu henteu tembus air gitu nya, anu tinggi sehingga menutupi mata kaki. Jadi lamun ayeuna sepatu naon tah? Sepatu anu kanvas gitu nya, atau sepatu tina kain ya, teu bisa nah, teu bisa.
Tapi mun bisa teh sabatu pentopol juga tentara gitu nya. Tina kulit sabatu nanti teh bisa mungkin. Itu ya kompos mah nya pakai kompos. Kalau mau pakai kompos mah teh. Ya. Itu adalah tentang kebolehan mengusap dua sepatu. Wallahu a'lam. Rabbin fana bima alam tanah alimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabatilana fi dinina tawassalna bita'alumin tawassalna bita'limin antar suqanal wasi'ah wa antar suqanal amanah abdi tawasul ku pangurukan mugi Gusti ngarizkian kajembaran keamanan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.